Sei ta. Pat da. Hello, ka nam mite ho, tuni khu chilai a Kuki Zo Martyrs ho final tribute kibol ding ahin. Chilai muna hi mi hung pan tan, chilanga hi veleu chun mi hung kitol tol ahin. Tuni di program hin simdoh katin. Final tribute to the Kuki Zo Martyrs. First session a hi hichilai Peace Ground a hi pung 11 chat le program kipan ding ahin. Chilai hi Masters of Ceremony hi Sharon Parmoi, ITLF Women Wing. Program hi Pu Lianzalal, Secretary, JPO Coordinator hintin. Opening prayer in ipi diu hi Reverend Doctor Lalkhumkim, Lalmuklin, Vice President, Goodwill Council Lamka. Speech hi Pagin Haokip, Chairman, ITLF. Choral hi Joint Artist Association hoi ding. Speech hi Pu Albert Renthlei, Convener, Zo United. Cheu le Blessed Choir hon asa diu. Cheu tile speech hi Pu Lalchuana, President, CYMA, hung intin. Cheu tile condolence message, Reverend Doctor S Vungminthang hintin. Choir kit intin. Speech on behalf of the martyr families hi Upa Laldonlin Varte, Convener, JPO hintin. Closing prayer hi Reverend Laltluanga, Joint Secretary, Goodwill Council Lamka. Hiche first session, chilai a final tribute kimang ding ahin, cheu teng le mata langa avui limna program um ding. Chilai hung chu chunglang hung hi din. Tua hi le akipan pan tan program tribute chu hin na. Live ham. Chilai hi mipi hung hon reception a hi nei kham kham pi dinga cha. Zo toi luan, lanu ho ahin na, chilai hi. Atopi u hin. Chai nei kham jat jat. Nei jouse tina ipon, kithupina. Reception ahin. Ilang khun atouvin. Reception. Tun stage mun langa veu tin. Na tha ji thei, mi tha na bol dan na. Oh. Ti so. La ti so. Join artist. uvin chu that a chu kibol ding hin. Ni hung pan pan tan. Tua banner ho jong gave hon ing katin. Hello, hello, hello. Ila sound te hoyam. Good morning, sir. Milin. Tuni khua. Sikhal to kini ngai ta nang. Chiong chu kimuli ta chu. Ahung masasa touna, num chang di ti dan liu e. Ahung gege, ina mi nung nam. KKL Vice pa jong ama hi ITLF hung pang hin aha pot tho ke in tu jingkah ni kiguna nu themkhat in seipeh vo. Ivan an ti chu. Mipi jat expect ham? Mipi hi ground hi, ground hi hung le jen di dan hin na. Jingkah hi, ipi ham, JPO te ngan sivin. JPO ten KKL te lai arrangement ngan sivin. Wale KKL lang Tuibong block te lamkaina lai hi, arrangement hung kibol hi. Na pon tho ve kipa me, Sir Lalboi. Kei jong ka kipa ve. Check, check. Check. Hello, check. Hello. Lungset in ground sunga gari nga hon. Achunga parking sunga ko, mas pen ke he sa vin chule. Tunia seat arrangement kibol hi stage lama hi. Government ama dinga. Suna jana gan hi tamtah tho a pan la i lamkai ho. Tua hi mi kiang a kim phot na le na, mi kiang a phot le. Heu pa ginum hela chai, na microphone chula. ITLF in JPO Inpi Vakai ho hin Student Body Zo United Christian Council. Tuni kigunnan. Kuna ko jong le hichi. I kigunnan hi. Ko ni sa ma hi le hichi a, tuni hung kipe, space langa hi. No, no, tuni hung kipe le. Ama a coffin maiya che, ah, hi victim family ho mi ni ni in. Chulai a hi, sa hi kido hi nong to ni so main program. Kamaya kimang dei tai. To na kisim, chulai a hi, ami expectation hi. Tuni la sa ni ho hin din. Ala kana, kaya isa hi. Dim di dana chu. Ho hin. Expect kabol u hin. Program kiman chai le. Phan langa abul dona chu. Pulang, Martyrs Cemetery. Sekena. Um ding ahi na. Chikal a hin. Tunia Martyrs hoi bui na diu. A in chu, a in chia an bol ta lou a chu. Kai ground hi in mun dei tai in. Stephen Bani chule Zo United Christian Good Council. Kivui dei tai in. Nge, Makadam. Makadam ti le. Khan ya, second ko in a ho, second in a ho. A program hi tamtah. Ipi ham. Sao lou a, kitup tah man ding ti chu lamkai ho, JPO nan gu hi. Chubana lhan hi ahile. Eima pupa dan a. JCB jong hilou a. JPO hon. Ama, ama philanthropic, ahoppi uva. Hitia chu. Akhut tah a. Hilai ahi. Ichon ngaina bang ta. Ichon ngaina bang ta na. Hichea chu kibol ahin. JCB ho, ipi ho kijang talou ahi ti jong chu. Mipi het dinga khat ahin. Chubana chu. Chilanga khu. A tribe ho in mi ja jan kal than do uva gun salute jong ape diu ahi chang chu. Kipa ume. Ama hi ITLF men pa hin, Pa Pagin ahi e. Cha coffin ho ka ve ta. Nge fel uve nunga melhoi ho. Chi Wall of Remembrance kipusu ta chu na chi. Chi lang um pa chu lo mo. Jamta lamkai ho lungset in. Su ka mo. Kahin sei ma bangin. Boi jang ho ka. Mai ga ham bo. ITLF in chule ZPO Inpi Pakai ho, Student Body chule Zo United Christian Good Council ho. Lungset a nahon hiche stage langa hi, tona kidoh ahi. Nangma hi thei theina, nahin jot uva tona kidoh a nahung tou diuvin kahin hesah uve. Kihelou hijeh in, kihethem u hitin. Hiche langa hi naho ding mama kigong hijeh in, hung tou diuvin kahin hesah uvin chule. Amasang langa chel jon nia kigol hi victim family ho mi ni ni cheh nahung tou diuvin kahin hesah uve. Coffin hi 87 kikoi hin, hiche dungjuia kigong hijeh in, victim family ho, ama khat ham anunga, itiham nahung tou diuvin kahin hesah uve. Chule, amasang langa chel kidoh a hin, veilang kai joint artist ho le blessed choir ho touna ding hung hin tin, right side langa hi pastor ho le haosa ho, ahung hung, Israel mana hung tou diuvin kahin hesah e. Mipi hon jong, nisa jong sa maithei, tabang dap maithei hijongle, ahahna tamtah um maithei hijongle, isopiu, igam inam a dinga, hinkho phal ho, amaho ingailutna vetsahna, tunia hi phat chomcha kimanchahna diuva, eima hithei theina, ina pan diu, ina tou diu kahin hesah uve. Thil jouse hi kil le bong a kigong hijeh in kihethem u hitin, ahahsatna tam maithei hite. Hijongle thoh hamham a, pan la dingin kahin hesah uve. I program u pung 11 a kipan ding ahin 20 minutes bou nei tauvin. Ka reporter pa ka hin, ahung jouse lamkai ho, lungset tah a hung lhung masasan. Stage langa hi hung toupi diuvin kahin hesah uve, lungset tah in natouna mun diu, kilo diuvin kahin tem uve. Victim family ahung lhung lhung in lungset tah a, chalai a ama coffin kikoina mai a touna ni kidoh ahin. Mi ni ni bou itou thei diuvin kahin hesah uve. Ale, ale. Family ho, ahung hung tum vai le, lungkan lo ni di ama, ama a to na a nunga. Tomin um tam. Tuni khu hi nam mite, Kuki Zo nam mite dinga vangset nikho tampi tah ana kituh jongle, athisa ho, asan ho kom la um la, mo ka um ho, ladoh thei a tua, thupi tah a kivui ding ahin. Lhaset um he vang kipa nikho la thei tho hin na. Because our fallen heroes and our martyrs have come home. CITLF te ahin. Salute our Kuki Zo martyrs, akiti. Akibang tuh kei ha, akibang e. Cha mipi ho langa pan e, ta chu langa hung hi. Tua chu pung ijat tan sei. Ha? Tua chu pung ijat tan sei. Tua hi 10:48 ahi tan na. 11 a kipan ding, mi hung kitol pan ahi tan. Tuni kho hi Na mipite hon geldoh lou ding, geldoh jong i um kha diu, ahilou le athilung beh, alungdamsa beh, ina hung thuna, alungmong jong um nan tin. I nung gel u le, thil tampi geldoh diu hin, ei kisugentheina ho, ei kisuhsetna ho, ei kibolna ho hi, puna um lheh jongle, alungdamsa u, na mipiten, phatesa, alhahdoh da ding nikho ahi jeh hin, pangkhom u tin, ina umlou ho jong, ahin ve hon jong, online hi lang ve hon jong. Hitia program hung chil. ITLF Lamkai Hall, JPO, Inpi Student Body, Zo United, Christian Goodwill Council chule, gamsunga kinepin umtah MLA ho le, lamkai jamtah tah ho, tou dinga lou ho jong, hung langa hi, hung langa hi, hung tou ding kahin hesah uve. DC New te jong. Pasal ho mi jouse kihelou hi jeh, hethem u hite. Chule amai a, kipan ta ve. Sel ni a kibol ahi. Amai hi le Emmanuel. I tou thei diuvin jong kahin hesah uve. DC New work, cameraman cum editor cum videographer cum drone pilot. Agoma ko. DC New work a cameraman pa ahi. Ama hi anchor pa. Thathang, Thinthang. Reporter pa, Thathang. TC Network. Popular film pa. Frontline lang gumtah lheilut ji pa hi. Mi hangsan. Kei nampi chowkidar. Kamu chim poi ati. Ha? Comment a nang chu kamu chim poi ati ve. Kamu chim thei poi. Mure ka kilut na. Ai taba ke do lo chu lai la ko. Kali kha de ta ka bono. Nampi chowkidar ka ngaisang e. Ken jong amaho loi, Lilim ho loi hi frontline a. Kana pai LS Mangloi tani ko pe bana. Hangsan tah na lheilut jiu. Lungin nau, amolem ho i ngailut nau vetsah nau. I kipa chat tu le lo na. Kisei sei to sangin pangkhom jing u te. Boi hi, Moreh lang media i nei sunu nampi chowkidar. Ama hi tuni kamu apat nai nalai e. Social media chun kani mu thou hi jong le, tahsa tah a kakisuto hon apat na nalai e, sei nom. Ka kipah e, tang. No, jong kana ve jing u hin na. Moreh langa ko local channel akinei vanga, ka live reporting kihon lou hin na. Kabol thei sese phone a kan kap ji a, ta kan mo upload ji hin na. I kithu khom khom diu, standard jong i sukhang che che diu na, hung kithu thu diu ve o. Kipa um e. Mi hung lut o, kap kap le na to hom. Victim family ho. Hung to pan tau chu cha. Khat le ni ka kihoupi te na. Hello le. Lamkai ho. Amaya share kibol ahi. Amaya to hi, Martyrs family ho. Kanao LS Mangloi loinu hi. Tuna hi, nangho ding mo tum hi jeng, kiro pe pe ding kan hesah uve chule. LS Mangboi Lhungdim a inkote family ho ahi ve. Inpi Pakai ho, Student Body, Zo United Christian Youth Council ho. Nangho hilanga stage na hin kou thei ding kan hesah uvin. Langkhat a amai hi best actor ho le joint artist ho hin tin. Aset langa hi Hosa ho le Hosa ho. Nalungmong tam. Langa hin kou thei ding kan hesah uve. Phat hiti chan. Nam lamkai hon tohgon ahin nei ja, aban bana ahin chanpi uva, gentheina tamtah ahin thohpi uva. Tuni nikho thilong ho Pathen mina vuidoh thei a um ta ding hi. Kei, U LS Mangboi, a inneipi le achate ho jousen jong, lamkai ho chunga, chule mipi ahung lha ho jouse chunga kipa thu sangtah kahin phong uve. Mai langa tousah oi. Stage maya, chair phone ni akidong hi. Martyrs family ho lungset tah a mi ni ni tou thei dinga ni golpi hi sen, chulai mun hi. Nahung lhun uva le aban mancha nahung tou diuvin jong kahin tem uve, kahin hesah uve. Microphone na kitu hi na. Na mo pa pa hi to. Martyrs family ho ahung lhung masasa in lungset in, amai a touna ho ding kibol hi, mi ni ni nahung tou thei diuvin kahin hetsah uvin, chule stage langa i gam i nam a dinga, Tuma hi ITLF Women Wing a convener nu, lamkai nu ahi, Mary John. Gamsunga nam lamkai a dinga MLA ho le Minister in hovin langa ho, touna kido ahi nangho jong nahung tou diuvin kahin hetsah uve. Jang boy, Jang boy, Jang boy. Mipi lah a Martyrs family aum um kha uva lungset tah in stage langa nu ho ding akigong in mi ni ni in tou thei diuvin kahin hetsah uve. Toi, sei ngai toi ve to. Off to me to. Mipi ho jong touna hahsa lang, nisa san lang, kap jong le. Tu hin i gam i nam a dinga MLA ho, minister ho, le chi maso i ngailut nau vetsahna a tunia hi. Ta chapa. Phat chomcha hi jong galang ho, volunteer ho, ahung lhung pan tauvin, VVIP ho. Nasa hi ho, eima hi ti tinan. La sa ni ho. Chingboi. Mipi lah a lamkai jamtah ho atou kha um kha lungset tah a hilang stage langa hung tou. Chule pastor ho, pastor ho, tuna jong hi jeh in, mipi ho jong lungset tah a touna ho a chu neokhat ana otdoh diuvin temna kahin nei uve. Chiam. Chi chi na le chi mu ka lo. A kichai pa le min nung ka thei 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 na. U le nao te ho jouse tunia hi parking a hihen lang asunga, link chu kisei thei lou asunga jong le asar hi Tuibong Kekel. Victim family, martyrs family ho, mi ni ni touna kibol ahi, kibong ahi, ihung tou diuvin kahin hetsah uve. Stage maiya, coffin maiya hi martyrs family ho mi ni ni touna kibol thei hijeh in, hilai mun hi nahin kilo cheh diuvin kahin hetsah uve. U le nao te ho, kihethem u hitin, Martyrs family ho. Amai a touna mi ni a kigong hi, hiche mi ni hung tou le adang ho chun, eima hi thei theina a, lemchang a ina tou diuvin, kahin tem uve. Kihethem u hitin, amai a touna chair kidol ahin, joint artist ho le Blessed Choir ho touna ding kigong in, hichong chu neo khat in hethem u hitin. Chule, jet lamkai a khun, Pastor ho le haosa ho, jam tah tah i khopi sunga haosa hung ho, chulai ho le natou thei diuvin jong, hetsahna kahin nei uve. Stage langa tou thei dinga lom, khatvei sim lhang kating, ITLF Women Wing hen lang, ahoi chi jong le ITLF Pakai noiya ho jouse jong nahung tou thei u, JPO hin, Inpi inei ho. Ahin student body, Zo United Christian Group Council le gamsunga MLA nei ho, nangho jouse stage langa hung tou diuvin kahin tem uve. ITLF Women Wing ho jong lungset a stage langa hung tou diuvin kahin tem uve. Sangta lamkai, gamsunga kinepna tah ho lungset tah in, langa stage langa hi, nahon natona kitoh hi jin, hilang hi chu pi diuvin, tina kahin nei uve. Amai a hi Martyrs family ho mi ni cheh touna kidoh hi nahin doh diuvin jong tina kahin nei uve. Mipi hon jong hahsa jongle igam inam a dinga hinkho phalou nauva phat chomcha sunga hin eima hithei theina ina tou diuvin tina kahin nei uve. Hello. Program a jam. I program u i pan a diu, phat chomcha bom tan ahi ti ding ahile. Mipi lah a lamkai, ana um kha um uva le lungset tah in stage langa hi i hung tou diuvin kahin tem uvin, akhatna ITLF in JPO hin Inpi Bahkai ho, Student Body, Zo United Christian Goodwill Council chule MLA inei ho. Nangho jouse lungset tah a stage lang hi i hin chonpi diuvin kahin tem uve. Lang, lang tau. Au la tau lam e. Tuni. Langa hin, lungset tah in, KCLF monitoring cell ho, cell. Tuni martyrs ho, keiho jalna dinga thina toh ho hi, keiho joint artist ho jong hung op uvin, keihon jong hung lunghempi uve, ti chu kan sei e, chulai muna hi kahung uvin, mi jousen jong in lunghempi cheh diu a kan tem e. Martyrs family ho, mipi lah a um kha uva lungset tah in, ho dingin touna kibol un, mi ni ni, stage maiya, touna kibol ma hi mi ni cheh hung tou diuvin jong temna kahin nei uve. Tunia hi cameraman ho. Cameraman hi tunia hi ijat mong mong kisuto am. Ana ve ute. Chulanga hi phone a vlog khat aum in. Vlogger khat chulai camera toh ahile khat, ni, thum, li, achele khat te cameraman pa hi, joint artist te cameraman pa cum singer. Li, nga, nga, gup, sagi, get, ko, 10, 11, 12. 12, camera hi 12 phai. Chulanga jong cameraman 13. Lunmin lalla. Chulanga khun gimbal a kap khat um kit e. 14, journalist ho, national media a kon, international media a kon hi jong. Chulanga khun Gugun hung e. Gun! Gun! Oh, phai, phai. Itia nung lhun tang. Last Sunday a kong lhun e. Last Sunday a kong lhun e. Tulai hi bol ti pen jong um pon in kong lhun jin kin le dong atam in ka lhai le in ahin la tuni nikho hi a last ride ti di tabang ahi tan, chijeh a chu kei jong panna thei toh ma, bol thei thei ipi man panna thei thei a kong lhai doh ahi. Mi tamtah avah nalai in, ipi lam pha va lungset a. Hilai, nangho dinga touna kibol pen a hin hung to cheh diuvin, temna kahin nei uve. Jamta lamkai, ITLF, JPO, Inpi Bahkai, chule Student Body, Zo United Christian Goodwill Council, KCLF, a lamkai ho. Stage lama tou dinga lom ho jouse, lam hin hin lo diuvin jong, temna kahin nei uve. Lungset in kakou na jeh uva ahile, stage lama nahung pi diuvin, temna kahin nei uve. Mipi hon jong, ahung kha hon, stage hiche ama jet lamkai a khun, touna thei ham. Ading ho chu lungset in tou leu chun, nanung uva ho jong ma pan ahung tou thei diu hijin. Hamphoi lah a tou ho jong, ding ho jouse lungset in tou leu chun phante. Hiche stage jet lamkai, Saidan lamkai a khun, Khomoi lamkai a khun, Hamphoi lah a khun, mipi tamtah touna thei um in hiche a khun. Lungset in atou nom nom u se lang a itou thei u hinte. Martyrs family ho ahung nukha im uva le, teitei dingin kahin hetsah uve. Mi ni ni itou thei diu ahi. 11 le hita program second session on in, i hon u. Ina mong sak sen kei ding uva. Au ti kei le den che second session na, an mun lama program nei to lai di manin koi koi kithei sem ding uva. Uchi ko komin. Abi time tunia martyr family. Tunei sunte, i martyr teu, inkonpi pi te, tung kim nailou bang sa di kha dong uva, mipi kiang lama nong kha nong le, ya, coffin, i koi nau, maya, i sa, i gam, i lei tanga dinga, hinna na pia, i martyr, tuni ai vui khiat thei di te, 87, amau te, Vana. Ina vui liam khiat. District tuam tuam a te tale. Tuni chiang tana, au nau kithei na missing. Som le, chiam lai te tale. Amau te teng teng, sana sang te ni te masa. Amau te jana ipi pum pum in. I mi sa ding, i gam lei dinga, hinna na la, i martyr te. Jana sang pen tu vui thei dinga, hun hoi u, hun ma vui la, i be Pathen min, upi Pathen omen la. Tuni a i kisa di la lo, i program tangpi, simkhetna, nei ne. Vawisun a program ding, ein hmang dan ding a tlangpui tim langna la hei nei ei ti. Master of Ceremony, Miss Saron Parmoi. Program Coordinator, Pu Lianzalal, Secretary JPO. Hun hong ṭawngṭaina min ei pek dingin Reverend Doctor Lalmuhlin, Vice President, Goodwill Council Lamka. Chuchu zoa speech nei ei ta, speech min ei pek dingin Pagin Haokip, Chairman ITLF. Chuchun choir hlasakna um ata, Joint Artist Association haiya in thokin hlasakna um hi ani. Chuchu zoa speech ngaitha doh ei ta. Pu Albert Renthlei, Convener, Zo United. Chuchu zoa thuhilna. Titan program to ahi mipi lang, mipi la. President. Chuchun Lasakna umlou kata Joint Artist Association a in hopin. Chun message thilpek dingin Dr. S. Bungminthang, President, Goodwill Council Lamka. Chu jouva speech on behalf of our mother's family, Upa Lalzonlin Varte, Convener JPO. Chun closing prayer neipeh dingin Reverend Nute jong pon tho ta hung u he chilai. Second session dar ni a, ni a, conduct ding Pu Khamthang Haokip, special number, Legend Choir, Martyrs Tribute from Martyrs Family. Joint Salute, Umada, Associate of General Headquarters. Martyrs Salute, Hilai hin pon tho ta in ka nao Chongphi jong hung in. Tuni hi kani khu di hei. Kani khu di hei, kipa ni khu ham. Choi ta. Choi ta. Pa, iyo chu. Ken ka nei chu. Tuni khua hi na. Abang ka lhaset nan, alai in, abang kan, alungdam sa hoi tai koi lo thei hi kipa um sa din na. Nang lunggel ipi ham, ipi lunggel nei man hung kun ham? Kei hin, tuni thivui ding hi na. Kei vang chu lunghem nan ka la pon, kipa ni khu ka la in na. Mi tamtah alha lha in nga u na. Thivui amasa jong langa, thivui na ding i bung vin vui na su in na. Vui doh thei lou um vin. Tuin tuni nikho hin thivui doh thei ding um cheh uvin na, kei vang chu, ipi ham, kipana asang pen in ka la e na. Athite insung mi ho jong kipah mama dingin ka tahsan in na. Tuni thivui doh ding hi, mi jouse kipah dingin jong ka tahsan in. Kipa um e, Nu Chongpi ahin. Cha bag hi ipi jem pon ham, ka het nom ve. Ti ho. Numei ka hi vang ana, nang pon hi ka ngaisang in, Kuki dihtah ka he ti kilahsah na si ka kipa. Kipa um e, hapan pang tin pang khom te. Kan mitlhi asuk a, kan bei adong a, kan chan kan ngaito hi. Riangvai kan in tia. Mi ruk chun ringtu hai kan ni lei. Good, good. Lalpa. O Isu, Setan thilthotheina laka i nei kan ngai ko. Martyr songko hai tap ro ro nin keini khom kan chapa don. Lalpa, engkim thothei. Kan mitlhi thlak jat hetu chun. Nangman thamonna, vawisun ni hin tapin lang khom. Hi kan unau, kan ngai em em hai hi na chal nei hin. Itik nia ba ni chu in nuina nikho, i mi lang tuk tir ngai kan ring lei ni koma lawmthu kan hril che. Lalpa, vawisun kan hun hmang hi. Nangman mal hung sawm la. Noi tieng chau kan thlir chun kan bei a tong a ni hi. Chungtieng Krista zara hnena i mi pek ding le kan unau hai thisen zara ram thar i mi pek ding hi thlir. Po hi i ropuina dinga hmang thei dingin. Kan hun vang popo item tin nangman malhung som dingin, Sandamtu Lalpa Jesu mingin ka hung ti che. Amen. I program u, abana ina pai sol ngal ding uva. Tuni, lusun nani, i martyr te jana sangpen toh vui ding hinauva. Dinai gen sama bangun, hilam sangin, cemetery side lama hun poimo jo dingin, pahpe u te, ponse u te, i martyr te jana, ahan mun lama, athupi jo jang to lai di manun, i kithei siam ding uva, ule, JPO in i program, hun bichil kongkal ta kibol ahina, i program teu le thil bangkim a flop kha, adihlou kha, aum le jong, ipi ten chillum toh kivalsah ha, ama. Na pomsah ding na kingen son son uva. Program abana i pai ding uva. Speech. Pu Pagin Haokip, Chairman, ITLF, ama ahung na dingin i sam ahi. Hello. Amasapen in inopsa tuni chana eima kaiva eipui jing u. Achunung Pathen min thangvahna kan pe masan ahi. Tuni hin hiche program hi khatvei jong ina mang tauve. Hijongle ina mang lhum akhol in, ipi jongle tunia amichang cheh in min pha jou pong kati, Inpi lamkai ho ahin, representative ho, MLA ho ahin, ayong kan Pu Lalmachon le ina chom chom a. Thank you. Namsa chunga hi so na, ahilou le kitilkhouna, lhamonna, lamkai, mipite in tampi in ibol ta. Ana kipe nau. Thilpha natoh nau. Tunia hi atoh phatna ho, abol phatna ho. Jouse, tuni hin Eiho in, lhadona inei diu ahi tan, hichun athilbol phatna jouseu, eiho dinga bol jouseu, hesoh kei uvin. Hijeh chun tuni hin lungset tah in, nate hon.